Sarokno jesupano buzukdi tamni bagi bokrogo tui habyangai tong sawi maya besuk zorati ba o राजनीतिक खलायै नेतारक माने दफानो उलट पुलट खलाय तंनाय नेतारकनि उकुलोगो हिमबे बुसुक जराति रां मानै नक नुखुं सलि तंग बुसुक जराति इनकाम अंगै तंग आबोता आं सायमिया हायफनो हायनो हाय आं तेसा मा सापिरो सिनि तिप्रासा दफानि लुकुरकनो तिप्रा मथानि नाहारमुं बाय बीजेपी नि नाहारमुं no wan sugui di kaham ke Tipra Mothani naharmung tamo constitution solution no tuye boro khorang tisau abo Tipra Mothani bagai siming diba obo jesa party ni borok ni bagai all Tipra sani bagai tai kaisa hingke direct funding ni no tuye khorang tisaka abo Tipra Motha party ni bagai siming diba pura sara jibon no ADC area wo Tipra Motha party siming no tongai thangnai akok diba alka party bo phaimano abo joto party ni bakino or direct funding bo demand khlaijago roman script ni demand abo Tipra Motha ni all leaders support khlaio chungno phiaba abo BJP ni bagai Tipra Motha ni bagai IPF ni bagai amti hai hni tore tongba eba obo Tipra Motha ni bagai siming deba obo beba Tipra sarok ni bagai se obo demand khlaijagi tongo tebo Tipra Motha ni naharmung abo dofani yok samung no bahaike kalangai thanai obono tui mangse samung khlaijagi tongo tini ADC ni ha sekjakmani obono tui khorang tisamano eba BC election ni no tui khorang tisamano abo sudu Tipra Motha ni bororok ni bagai diba obo all Tiprasa all party ni bagai ADC ni ha sekjagai tongmani abo all Tiprasa ni bagai obo all party ni bagai se Tipra Motha ro khorang tisawoi tongo omo haike jalo tak laitung nei haipano sini Tiprasa rok tabuk sabono support khlanyani musung jagi tong o je Tiprasa rok no dongso khlanyani bagai lama naituk nai ADC wo abo Tiprasa rok ni simingya ADC sobar joino jottoni bagai se ADC सबका साथ सबका विकास रोमान स्क्रिप्ट होबे ना नादि हंके Tiprasa rok bonan support khlai tong नादि tam man ko tei khoroksa khoromai gobang ma chini Tiprasa rok phaika tok bukur khungnai phaika shotman phaika podrepot phaika ari ADC wo jottoni bagai se ADC Tiprasa rok ni bagai ya ADC jottoni bagai se na nangnai omo haike se kok sai tong phayo tai kaisa roman script use ingya pho BC election tabu bo ingya ko tai abo jotono borongni saya no tuise buni sako bokson dibo মানে নাদি চিনি বড়রক মকল বুসকাঙ্গ ফাং ফাংকে বুনি দফা বাই থকি জাগি তংমা পর্যন্ত সে নুগিয়া বুজিয়া সাউইমায়া হাইপানো খতং দুলনি দুলথামনি বাগै रिगनाय गांसानि बागै दैद्राम थाइसानि बागै तकमासानि बागै तबु फानोसे बुनि दफानो बखरक खलायनानि मुसुं जागै दं बुनि दफानि बरकनोसे निजिनि हानो बागै रनानि मुसुं जागै दं इनके तेताम सासेने हिनो tei 10 jona raja hai phaipano tei 100 jona hai raja phaipano norongno phiyogui de mano nongni o wan sumung bai nongni wan sumung le je purupano se buini bosongno se kotor khlainani hingke raja phaiye asike bini sabo sabaya nubo nungbaya oba haike botongi mano kun bini kunu bial kre haipano Tiprasa rok ni bagi phaiye tabuk oba haike Tiprasa rok ni manthani bagi kosto khlai tong phayo buini dofani tolawo kulegoi tongmani yoda yoksana hni saitogoi tongo au gobang ma jagao mistake tongo haipano je o dofani bagi je ideology je wan sumung je naharmung abo tabuk phojonto yakare riaku Tipra Motha tini joto Tiprasa rok ni nangmani joto jagao no logiriwi tongko te Tiprasa rok je jagao saya babe satok jagi tongo saya babe dongso khlaijakna nai tongo saya babe sekjakna nai tongo a jagao Tipra Motha ni leaders rok no Tipra Motha ni borok no te chini bubagra no khorang tisau alka borok tisaya 10 kebo ADC ni ha sekjakma no tuye tangi ADC ni ha sek ni khorang titisaka 10 phaiye tangai roman script runa nangya tongnai runas nangnai borong ni manthai borong no marnai hni sanai to de tongkha gerei haipano chini borok hai bong ni borok no thangai support duwei borok no kotor khlainani hni wansugu
Hingga tei bahai ke yok samung mansi ne Tiprasa ro. Tei 100 bosor tei 200 bosor ni pore bo om bahai hingga kun dino Tiprasa ro yok samung mayare. Awan bagi wan subadi takuro bukuro wan subadi. Kisa mokol buskango phang nugui tongo je saya khlaijak mani amono suja nugui mai hingga bahai ke sanai ba. Kisa dimag ri wan subui nai ba bahai ke buni bosong sungno thungi tongphai. Te kaisa leader songno bo sanani musung norok rajniting de thungdi nong no mana khaya haipono chini tofani yok samungni ar lama wo ta kebengdi obono pahal khlaiye thansa khlaiye se sandi obono tubunani bagi se saitokdi phiaba chini ne tarok len chini singki sing se wala lai e kok bang lai hai podre podung lai tung hai ke da dopa yok sanai khasi